Хьарсби Абубакар Жимчанаевхара дуй хьуна, вай гӀарлаьлла говза поэтийн, яздархочийн бер ду. Тахана хӀара ерриг интернет исбаьхьаллий дуй хьуна дош олуш, вай дайх, вай леле, вай историх дуй хьуна, вай фольклорах дуй хьуна, этнографи, массо а Ӏалам чохь долуш дуй хьуна, чулацам, кӀорге чулацам болуша, кхолларий дуй хьуна, Дала аьтту а беш, охуьн дуй хьуна, охуьн дош. Суна марша догӀу. Дала вай массеран тӀаьхье беркате йойла. Зелимха шен беркат тахана дуьнен чохь латтош ву. Вай вовшахтохар бергало ю. ТӀаккха къонахийн могӀарехь хьалхарчех лаьтташ кӀант ву Зелимха таханлера тӀаьхьарчу заманца. Цунна хьалхе, елахь а, тӀаьхьа йолчу заманца а шен могӀаршкахь лаьттина волуш ву кхечаьрца, Дала мукъалахь. ТӀаккха хала ду цӀена чекхвала. Лахьтан къера а хилла, тӀаьхьенна йита шен гӀала. Иштта гӀала йитинчех ву Зелимха. Кхунах суна Зелимха вевзина, дуьххьарчех вевзина ала мегар долуш, маршонан некъаца. Вай къонахий бу дуьнен чохь цӀе йоккхуш. И берриг къонахий, и маршо бахьана долуш, оцу сийлалле, дарже кхаьчна бу уьш. ХӀунда аьлча, и маршо ца хилча, вай къоман са маьрша дац. Вай са дийар дац маьрша, чуьра доьзалхо аравалийтар дац вай маьрша, вай мохк маьрша ца хилча, вай ма-хаъара. Оцу тӀера ду вай къоман Дала делла совгӀат вайна, и маршо лакхаяккхар вай цуьнан кхетамехь. Марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо бохучу кхетамца вай сица чӀагӀделла ду иза. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Зелимха ма-дарра ала лаьа суна, цхьа маршонан ойла йиш яра берлахь дуьйна соьгахь, баккхийчара хьакхачийна. ТӀаккха и хан ю иза, Горбачев веана хан яра иза, со иштта доьшуш лела аьлла Россия цӀа вирзина хан яра, цӀахь берш адам ца девзара тхуна суна, сан юьртан арал иштта армехь доьшуш хилларш бен кхин ду нах ца бевзара суна. ЭцӀахь со вац кхин воккха, ткъе массо а ду со тӀаккха. Кхин 25 шо, 26 шо долуш ву со цу заман чохь. Иштта вай нохчийн къам оцу маршонан некъана цхьа меттах долуш доцуш, цхьа хорам болуш вара со. Горбачевс хеста а деш, нохчийн Чечен-Ингушетия олу уггар дика регион ю, цхьа а хӀума дац цигахь бохуш, иза, и цо хӀиттош йолу масала чӀогӀа новкъа долуш вара со масала. Вай адам меттах хӀунда ца долу те, ва нах, самадовла, соьмар тӀехь набарш кхетта вайн бохуш. ХӀетахь цхьа байт яздина ас, дахарехь кхозлагӀа вай. Самадовла, нохчий. Оцу хенахь тхайн дега вистхила чу вахана со, иза оцу телевизор тӀевирзина Ӏаш тхан да ву, цунна хьалха когаш ваккхийна со а волуш, «Ассаламу Ӏалайкум» олуш, салам ло-кх телевизор чу, со букъ тоьхна ву цунна. Цецваьлла со а, тхан да ший телевизор тӀевирзина, Зелим ву-кх. Шена юххехь дона кхин цхьа накъост волуш Ӏийса царна. Ой, хӀара ма тамашийна, дада цецваьлла салам. Цо хьаолу тӀаккха. Вай иштта хӀинца партиш кхолла, кхин-кхин бакъонаш ю. Вайна и парти боху дош ца деза вайна, ца деза бахьана ду, цундела вай цхьа барт олуш, цхьа тоба кхуллуш ду вай. Шайн яздархо, шаьш долчу метте кхана 9 сахьт долуш, хӀокху балхана реза верг, вай маршонна тӀехӀоьттича некъ хир болуш бу, реза верг дӀавола аьлла, и буьйса дукха яхъелла суна кхана 9 ца долуш. Дукха хьалха цига дӀавахана суна дукха адам хир ду моттара тахана, хьахийна кхалдаьлла суна иза, цундела кхалдаьлла дуьйцу ас. ДӀакхаьчча, цхьаллиг цхьа адам дац бухахь, со санна веанчарах. Цхьа а вац. Ас чу а воьду, делахь со нийса веаний те, галваьлла хир ву со аьлла ма хетий суна. Оцу секретарша сан баьхьа яра, оцу чохь яздархо секретарша яра иза. Оцу чоьхьа волчохь. ХӀан, хьо нийса веана аьлча, цхьа а кхин хила ца юха цо суна чай доьттий, Зелимхана иза хьабохур бу хьуна, уьш шимма хьебелли, юха со цуьнан чай молуш Ӏаш волуш, хӀара виъ стаг чу вахара, Зелим волчу. Делахь со веаний хаийтахьа царна аьлла, хӀокхо чу вехна аьлла, со чу вигина. Чу вигча, делахь шаьш цхьа а ца веана, арахь лаьттина дог доьхна чу даьхнера шаьш. Хьо цхьаъ веана дика ду-кх, аьлла, юха соьга хаттарш до цара. Сан кхетам тӀера мел ду хьажа дерш хаттарш дира суна. Оцу кхетаманна, маршонна бохуш ду тӀедалош. Бакъдерг ала деза со оцу хӀуманна, белахь дуьйна баккхийчаьрга и маршо езна, оцу гӀазкхийн Ӏедале ца дезна вара со белахь дуьйна, и маршо вайга дӀаяьккхина хуучеран чарах дара вай. Иштта аса сайн ойланаш, сайн хаттар жоп делча, Зелимхас, иштта цхьа догӀу дош эли, хӀара вай кечво а ца оьшу, иштта ша Дала кечйина ву хӀара. Тхуна тхан декъашхо волуш, хӀокху барт маршо юкъа вогӀуш, ши тоьшалла веза, ши теш. Мичара ву эли, аса иштта жима чӀагӀдар ву со. Тайпа хаьттий, аса тайпанаш хоьттуш меттиг ю аьлчий, Арсеников Ӏийсас, Дала декъала войла иза, анкета кехат хьалха теттий, хьажал, меттехь тайпа а яздина хила дезаш ду, хьуна тоьшалла деш ши накъост хила везаш ву хьо юкъа вогӀучохь. Дика ду тӀаккха ца аьлча, вер вац со аьлла. И жима чӀагӀдар аьлча, Зелимхас эли, ша атагӀо хиларна, цхьа куьг шегара ду хьо кӀантана, Арсеников Ӏийсага хьо бено хиларна, хӀокхунна тоьшалла ахь дан дезар ду аьлла. Цул тӀаьхьа соьга, хьо мичахь Ӏаш ву, нах мичара нисбевза? ХӀоккхахь Ӏаш ву, ненахой Веданан кӀоштахь бу сан, дехой догӀу, бена догӀу лакхахь бу сан, иштта нах бевза суна, меттигаш евза суна, дукха ца йовзахь. Соьца дешна, иштта армехь хилла нах бевза суна. Дика ду, и кхо меттиг ю хьуна. ХӀара Шелан кӀошт а ю хьуна, Ведана а ю хьуна, Нажи-Юьртан бена агӀо ю хьуна. Хьайна луъуш болу накъост хьо тешверг цхьаъ кхин тӀе а тоьхна, куьйгаш таӀош накъостий хьаберзор бу ахь, хьуна хаттар дан хуур ду, аьлла, иштта суна цхьа тов дош аьлла, суна 300 анкета а елла, 300 удостоверени делла, баьццара дайша хазахетта суна. Даим цӀе дай Ӏемина дара вай, барт аьлла тӀехь яздина долуш, баьццара долуш чӀогӀа хазахетта. И 300, и дуккха а нисделла, и тӀаккха цунах боккха тӀоьрмиг хилла. Юха тхайн жима чай молуш цул тӀаьхьа дуьйна дистхуьлуш Ӏийна. Со ара волу, оцу чуьра ара волуш, сайн иштта тӀоьрмиг иштта бераш тӀе а тесна, оцу неӀаре а воьллаш, аса юха а вирзина олу ас: шу Ӏехо башхалла а ца хилла, шуьгара 300 удостоверени даьккхина ву со аьлла. Зелимха, Дала декъала войла, ша волччохь хьала а йовлира, дац, буьрса варий цхьа хӀуманна тӀехь. КӀант, и ву ду, дуьйцуш забарш ма елахь. Ӏийсас: «ДӀавала, дӀавала, шу тхуна цхьа ала ерш дан, оцу бӀаьрдиг дилли вайн массарна, дӀавахийта иза, дӀавала», — аьлла, дац. Иштта тхуна вовзар хилира Зелимха вай. И вевзачарна цунах даиман дозалла деш. ЦӀелла цӀа ца тов дош ца аьлла цо суна. ЖогӀана хьалха а лелаш, турс хилла, шийтта ю иза. И цунна олуш дерг цунна ца алийта шена тӀе а лоьцуш, висийца ма-аллара дуй, муьста дерг, бакъ дерг дӀа а олуш, къонахчунна амалца, оцу къонахчун дахарца, хьежарца, садеӀарца волуш вара Зелимха. Цундела и бахьана долуш цунах беркат а делира. Оцу барт маршо цул тӀаьхьа догӀуна вай цунах ВДП аьлла кхоьллира, гӀалгӀай юкъа лууш, гӀаза дӀахербеш болу дела дӀа ца бахийта, там ца хилийта, цара волчун юкъа меттийта, ВДП элира вай цунах, Вайнахский демократийн партия. Оцу чохь яздина, оцу партин чохь вай мах маьрша хила дезар дара деклараци тӀехь. Иза вай мах юха тӀехь гулам бичи, оцу чохь дӀакхайкхийна, со хьалхарчара ма-аллара, иштта маршонан некъ юха денбина бу вай, Зелимхас лелийна доккха бахьана долуш. Цу тӀе даллалц боху ас иза. Дала уьш декъала бойла, Дала ша сатийсинарг вайна дӀахӀотто пурба а лойла, Дала вай массеран тӀаьхье беркате а йойла, хӀара даьккхина сагӀа а церан синош тӀе Дала къобал дойла, хӀара вовшах мел тоьхначунна АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.